Na e momentonan aki nos tin diferente proyecto importante cu ta duna un realce na e cambionan cu nos ta mira sumamente importante pa pone centro di ciudad bek na e nivel, e nivel cu nos comunidad tin un centro di ciudad den cual no unicamente tin bida, tin bida comercial, pero tambe nos ta reconoce nos mes y p'esey na momento cu desaroya proyectonan cu hunto cu pone un actividad economico mas ariba e pantaya di desaroyo di centro di ciudad, nos ta poniendo tambe atrobe un monumento bek den un estado cu ta sumamente importante, pasobra e conexion cu nos ta keda cune cu nos isla ta depende hopi tambe di e sentido di pertenencia cu nos tin. Y ta monumentonan asina ta recorda nos di nos sentido di pertenencia cu aki nos ta na Aruba, esaki ta unda nos a lanta y pa nos na e momentonan aki si nos mira un rato rond nos ta mira e señalnan di e rectificacion aki cu ta sumamente importante. Cu nos ta para aki awe den pleno klip ta duna mi un satisfaccion adicional, ta aki unda mi a lanta y mi ta kere cu tur e famianan cu nos a lanta hunto cune Den e bario aki Comenencia, Lesir, Eroskin, den e kaya aki Seler, Solonier, nos ta famia Leonardo, tur ta famianan Granadillo aki mes, antes Dominguez, nos tur a lanta akinan, nos a lanta den Lagun y e edificio specifico aki ta unda cu nos ta yega pasobra Ei tras ta tin e akseso pa bo por yena un taira di bais, bo por a kumpra un lapi kandela manera nos ta yama, mi sa si generashon awendia konosé un lapi kandela, pero antes si bo drecha un chup di un taira di un di un bala ta ku un lapi kandela bo ta drech'é, bo ta bai hunga atrobe riba un vèlt yena ku tuna pa despues di tres dia bo bolbe kinan pa bo bolbe pone un otro lapi kandela riba dje, pero. E echo ku nos tin un edifisio asina ku ta kòrda nos di e tipo di historianan ei, ku ta konektá bèk e famianan aki na otro, ta e balor adishonal di e echo ku e monumento aki ta wòrdu reskatá. E ta bai tin un inyekshon ekonómiko importante, komersial importante, pero e ta tambe un punto di referensia pa nos tur kòrda di unda nos a bin, ku ken nos a lanta, kiko tabata nos propósito den bida. Pa ta famianan uno solidario cu otro y asina awe poniendo e edificio aki bek den su estado monumental ta un contribucion hopi hopi grandi na e desaroyo di nos comunidad. E desaroyo comercial pero tambe e desaroyo di duna nos un sentido di identidad, duna nos un sentido di pertenencia cu ta sumamente importante. Minister Wever danki tambe pa e iniciativa aki. Mi mes a tuma un iniciativa durante di e gobierno anterior di nos, aki lo a bin un gym, gobierno a cambia e no a continua, pero awe nos ta mira un proyecto cu tambe cu e proposito pa duna e edificio aki su balor monumental cu e tin.